Ran annim, ikenai pwe annim ngeni kemi ke ngonukun mi rongorong ach ei station Pwipwi Souneng, kinisou ngeni Kot, pun sia pwan chufengen sefan non ach ei program. Pwapwan Family Seminar, iei sia tik won nesen wonun. Itenapan a apasa, sisap ourek me noninen. Sisap ourek me noninen. Iwe, iei usun met kich mi ani osupwangan non famini, pokiten an Setan awora ngenikich ei sokkun ourek. Ei ourek me ach tipengau non famini, ia efisato osupwang. Ina wewen non ei nesen ikenai sipwe kaeo epwe ifa usun an epwe wor ewe stress free. Esap chuen wor ach ekiekin noninen me ourek. Iwe sipwe sukuni kapasen Kot, epwe pwan pwisin emwenikich akkom non 1 Korint sopun 9 wokisin 25 pwan 27 a apasa, iteiten chon urumot repwe fiti chok pungun ar rensu, pun repwe tongeni mwarei ewe epa mwaramwar epwe tongeni tano, nge kich sia achocho nge ngeni epa mwaramwar epwe chok nonnom fefeino chok. Iei mwaramwar Kot epwe ngenikich, ewe mwaramwar non untoke ika urumot sis epwe tano. Nge ena mwaramwar ren ach rensu, ach manauen souneng, ina met sipwe rensuni ikenai. Non 27 a apasa, iwe ua chok eriaffou inisi pun epwe nom fan nemenien netipei, pun ute pout mwanino mwirin ai afanafana ekkewe ekkoch. Ina wewen pwipwi souneng chon poraus won ami comment ika ami rongorong won ei station non ach sipwe kaeo stress free, epwe wor met ach kinamwe ren. Sipwe fori ekkoch mettoch ita nge epwe eriaffou inisich, nge epwe fis pwe ina ach ngaseno pwe sisap chok fori nemenien netipach, pwe sipwe kaeo ngeni met mochenin Kot non ei manau. Iwe, ina ena prescription nampa 1. Nampa 1 ren nesen ikenai, era pwe sipwe kaeo ngeni ewe body therapy, met sipwe fori pun inisich we epwe kaeo ngeni ach sisap eki weires me ourek. Ifa usun? Iwe sia fen anneani non wokisin pwe esap meinisin repwe angei ewe niffang, nge io we chok mi fet, mi nikitu, mi angei ewe rensu, pun soponon ewe rensu epwe pwisin angei niwinin an rensu. Ina wewen, ina wewen mi och, sipwe weweiti pwe unusen ewe inis epwe rensu, epwe kaeo ngeni met sipwe fori. Wewen me mwen om kopwe angei ena bills ika safei, iwe kopwe akkom take care of your own body, inisum we, true or false? Ewer, mei pung, ika met. Iwe ikkei nimu mettoch mi tongeni anisi inisich we, unusen ewe inis epwe pochokun ren. Ewin, epwe naf ach onnut. Epwe naf ach onnut nepwin. Oruan, ach balance diet epwe murinno, sipwe mongo ekkewe mongo mi apochokuna inisich. Pwan aunungatin, ekkewe caffeine, ekkewe mongo me pekin un mi wor caffeine non ika sakau, ese pwan tufich ekkei mettoch epwe tongeni sipwe angei pun ikkena ekkewe epwe angawano inisich. Iwe pwan saiwonon epwe wor exercise, pun epwe relax-ini inisich, pwan ach ekiek me inisich. Iwe ina usun sipwe kaeo ngeni ifa usun ewe unusen ewe inis epwe involve, epwe pacheno non epwe wor ewe stress free, epwe wor ewe kinamwen ewe inis. Iwe ewe nampa ru technique ika met usun sipwe fori non ei kaeo ikenai era managing stress. Epwe ifa usun ach sipwe manage, tumunu ach kewe sisap ekiek kin aurek me noninen non ekiekich ika non ach famini. Iei oruan sipwe wor relaxation exercise, sipwe wor ach relax, sipwe chok ekinamwei non ekiekich. Iwe sipwe pwan era, sipwe ngasoro watte, ngasoro ngasu, pwe sipwe ekinamwei ekiekich, inisich epwe kinamwe. Non Isikiel sopun 37 wokisin 4 me 5, a kapas usun ewe osini pwe ekkewe Ju epwe poraus ngeni ekkewe Ju mi pwas, pokiten repwe rong ewe kapas, iwe ewe Samon a apasa, iwe epwe awora ewe, epwe ngasoro ar we ngasangas non ekkewe Ju me ekkewe chun aramas pwe repwe manausefan. Ina wewen ach sipwe sinei pwe sipwe kaeo ach sipwe deep breath me relaxing ach ekiek, nge Ngunun Kot, ewe Ngun mi Fel epwe pwisin ngaseno non netipach non ach ekiek pwe sipwe wor ach kinamwe, sisap kon tipen aurek me weires non met sipwe fori. Iwe, sipwe practice-ini, epwe wor deep breath, ngaseno watte, ngasu, ngaseno, ngasu, pun ekkewe muscle repwe relax. Iwe ina, non Isikiel sopun 37 wokisin 6 a kapas usun pwe Kot epwe wanong ewe ngasangas non ewe Ju me ekkewe Ju, ekkewe inisin aramas mi mano, pwe repwe manausefan. Iwe epwe wor muscle relaxation, sipwe poraus usun ach sipwe relax-ini inisich me ekiekich. Iwe practice nampa 3, sipwe replacement ewe technique, ewe re pressure, osukosuken ekiek, me ewe pwapwan ewe aramas. Non Rom sopun 12 wokisin 2 a apasa, kesap appiru fofforun ei fonufan, nge kopwe mut ngeni emwenien Kot ngeni manauom. Pwan iei mettoch epwe tongeni ekinamwe ekiekich, ach sisap osukosuku ika osukosuka inisich ren ekiekin me pwapwan ei fonufan. Nge sipwe mut ngeni Kot epwe emweni ach ekiek, pun epwe tonong ekkewe sokkun ekiek mi murinno non kich. Non 1 Samuel sopun 16 wokisin 23, a kapas usun King David an feito a etik, nonuon ika etik ngeni King Saul. Iwe an King David etik ewe etik, sipwe chok era kitar ika kunene, iwe a fokkun echipa kinamwe netipen King Saul. Iwe ewe ngun ngaw a tou seni, a kinamwe non ekieki me non manauan. Iwe en pwan nampa 4 tettenin concept non ach ei sukun, epwe wor en positive self-talk. Ika pwe ka kuna om weires ren met ena ekieki weires ren, iwe kopwe pwisin, ika wor mettoch mi tori mi ngaw, emon a erenuk ika ka rongorong ika ka ekieki, iwe kopwe positive, kopwe ekiek murinno, ika emon a, mwa met nge ien. Iwe om ekiek kopwe pwisin, o, iwe usap mut ngeni ai ekiek weires ren met en ua rong ikenai, ika ua sinei. Epwe wor ach positive, epwe wor ach ekiek pochokun non met sia rong me sinei. Pun non Rom sopun 12, wokisin 21, era kosap kuf ren mi ngang, nge kopwe kufati ren om fofforoch. Now, stress free pwan non famini. Ika ewe fefin a chok sou complain ngeni ewe mwan, iwe me a rong seni ekkoch aramas met ra ereni, iwe epwe ekieki met epwe chok positive, esap pwan wanong otunong an kewe ekiek. Ika pwe ita epwe song, epwe chok tipen mwan ngeni an ekiek. Pwan usun chok ewe fefin, epwe tipen fefin non kinamwe ngeni punuan we. Non met ekkana wor osukosuken non famini ren nefinen me pupunu me nour ika ekkana, iwe epwe wor ren positive, epwe wor ach ekiek pochokun, sisap mut ngeni ewe sokkun ekiek epwe nemeni ach ekiek. Me chon nom re kan era pwe en foun chior ina ena nekien isoni kapas. Pun sia chok rong, iwe me kuna me sinei, iwe en En e wisen control-ini, tumunu ewe soueto, forununi ach tupwachir me ach ekiek, epwe chok nom non en fouchiorach aramas. Pun nupwen sia mutun ewe sou epwe feita seni ikan, iwe a mecheres ach sipwe wau kapas mi ngaw, a mecheres ach sipwe kuna, sia ekieki, sia rong, sia muttir retaliate ika muttir fori met sipwe fori mi ngaw ngeni ewe aramas ach sipwe eniwin sefani ngeni met emon ewe a apasa. Ina pwata mi och sipwe positive, sipwe ekiek pochokun non ach ekiek, pwan non ach we Samon sipwe ekieki mi murinno. Iwe wewen pwe met, nupwen emon a awora ewe negative, a kapas mi ngaw, iwe kopwe ekieki pwe en ewe master, ewe kopwe pwisin nemeni om ekiek. Pun ewe stressor, ewe ekiek kopwe riaffou ren epwe tonong non ekiekum. Pun ika kese mut ngeni om ekiek epwe tumunu met ewe ita ururun, ewe stressor, ewe tonong epwe osukosuk non ekiek, non ewe ekiek, iwe ina kopwe slave ngeni ewe stressor, ewe awora osukosuk. Ka chok muttir om chafeita ina pwata ekkoch ra riaffou ren met ra rong me sinei, iwe ra chok chafeita, turuno, efenoch ika re manau, nge fan ekkoch ra masinano ar riaffou. Ina pwata mi chok och sipwe relax, ekiek murinno, positive non ach ekiek fansoun meinisin. All right? Iwe ina pwata och ika wor ewe negative talk, ewe kapas mi ngaw sia rong, nge sipwe chok muttir ach sipwe poraus ren self talk, sipwe poraus ika ita emon a era, ien, ien mi ngaw. Iwe sipwe era, a, pwe sap ina. Pwe mi och sipwe ien fori met epwe wor kinamwe ren ika fori met epwe kinamwe ren non netipen aramas. Pun epwe wor ewe positive feelings, ika a wor ewe positive feelings, ika a wor ewe kinamwe netip, iwe wewen pwe ese wor ma stress. Ese wor met an emon ewe aramas epwe anichi won osukosukan pun a kinamwe netipan. Non Proverbs sopun 17 wokisin 22, e apasa, ewe pwapwan netipen aramas non manauen aramas a usun ewe safei. Medicine to the heart, safei ngeni ewe netip. Pun ika pwe ewe riaffou netip a tonong non manauen emon aramas iwe a usun ewe broken spirit, ewe bones epwe tatakis, netip epwe tatakis. Ina pwata a men och non Proverbs sopun 17 wokisin 22 a kapas usun pwapwa a usun nge eu safei. Ika pwe emon e chok pwapwa, mi wor emon ine chinnap ka sinei me nom me Chuuk mi fite ier a rofeta ngeni chinnap. Nge tatakiri chok, sipwe poraus seni, takiri chok. Iwe mi manau attam. Ina pwe e fen fik ika wanik ierin. Pwata? Pun e chok pwapwa. Ina wewen mi och sipwe pwapwa. Ina eu safei ngeni manauach. Iwe technique ika nesen nampa 5. Aporausa om aurek. Ika aporausa chon wato poraus mi ngaw. Pwan poraus ngeni chon anisuk. Wewen, kopwe aporausa om aurek, kesap chok nomu netipom. Pun ekkoch ra ulcer, a metek fan mwarir ra weires pun ra chok mokuroni ar ekiek. Nge kopwe wau, share ngeni punuom, share ngeni monun chon famini ika ienan chon angang, kesap tukumano, kopwe era, mwa ien popun ai iei riaffou reom ika ren ien. Iwe, met? Iwe ewe chon aporausa a wato poraus mi ngaw, ina era mi ngaw. Nge ewe chon rongorong a wor osukosuk, iwe epwe anisuk. Iwe ina pwata mi och pwan non ei nesen 5 sipwe talk with supporter. Ika pwe ka aporausa met ewe om riaffou, ka rong seni ienan ika ienan a erenuk, iwe kopwe share ngeni punuom ika ienan pun epwe anisuk. Pun ina ewe chon anisuk. Pun epwe wor ewe kinamwe. Non 1 Samuel sopun 27, 26, sono, 1 Samuel sopun 26, wokisin 17, 18 me 21. Iei usun ewe pwe King David a poraus ngeni Saul, pun Saul ina i ewe chon eriaffou David, ika David. Nge nupwen an Tafit iwe a poraus ngeni Jonathan noun we, iwe Jonathan ina an we supporter. Jonathan ewe a anisi King David. Ina wewen non otun fen epwe wor an emon stress, sisap chok anomu nge sipwe porausa ngeni ewe, pun epwe anisik, sia give counsel ika iotek faniten met ewe, iwe a tongeni wor kinamwe epwe feioch non ewe netip. Iwe, en nesen nampa 6, era stress management, iei wesen ekkoch powerful, en spiritual meditation, ach sipwe wor wesewesen ach pwisin iotek ngeni Kot ren ewe Ngun mi Fel epwe pwisin apochokuna netipach. Pun non Kon Fen sopun 46 wokisin 10 a apasa, kopwe chok fanafanano, kouno, pun kopwe sinei pwe ngang ewe Kot. Ika epwe a wor ewe riaffou ka weires ren, fanafanano. Oupwe chu ena song. Kosap mut ewe song epwe nemeni om ekiek. Iwe, Kot, i ewe epwe fori an angang, ina chok ewe Kot, i epwe tongeni anisuk, anisikich non ei sokkun. Iwe, non Mark sopun 1 wokisin 35, met Jises e fori iteiten an me mwen ei ran epwe ne saramano iwe a feino awora an iotek meditation ngeni Seman we Kot non nang. Ina wewen pwan met epwe ekinamwe ekiekich, sipwe neno chok me inet ika nesosor awora ach fansoun iotek ngeni Kot. Pun ina ei ewe epwe anisikich non ach kana ekiek weires meinisin. Pwan Mark sopun 1 wokisin 35, ina usun. A apasa, sipwe chok awora ei fansoun, ach sipwe awora ach fansoun ngeni Kot ne iotek. Esap ach chok sipwe awora ena daily meditation ika awora iotek iteiten ran. Nge mi pwan wor ena weekly meditation, mi pwan wor ena fansoun fan eu Kot a apasa pwe wonu ran non week sipwe angang non. Nge ewe eu ran Kot a set aside, awora pun ewe fansoun sipwe meditate, sipwe awora ach pin ngeni Kot, me sipwe chufengen, pun ekkewe ekiekin ach angang me weiresin ei fonufan, sipwe relax, asoso, nge sipwe chok awora ewe eu ran non week, pun epwe wor wisach ngeni Kot. Sipwe relax, meditate non ewe kapasen Kot, konun mwareiti Kot, me sharing ewe kapasen Kot, sia rongorong ion a pwan etiwa Jises Kraist a pwan memef non manauach. A eu safei ngeni netipach. Iwe non Genesis sopun 2 wokisin 3, a apasa, ika Genesis sopun 2 wokisin 1 ngeni 3, Kot a ngeni aramas wonu ran pwe sipwe angang non. Nge ewe efisuen ran, era ina ewe ran oupwe asoso non. Pwata Kot era sipwe asoso non ewe eu ran, ika non ewe efisuen ran? Pun a sinei pwe sia angang pekus non ekkewe wonu ran. Nge non ewe efisuen ran, ina ewe ran sipwe asoso, pwe sipwe relax, ach stress epwe kisino. Nge ifan ei ran Kot a ngenikich, ekkewe fan iten ekkewe chon Sus, pwan ngeni aramas meinisin ikenai. Mark sopun 2 wokisin 27. Atam, i esap chon Sus. Nge ewe Sapat esap fan iten chok ekkewe chon Sus, u ika ap, mei pung. Atam i esap emon Jew, wewen pwe Atam e chok for me nepoputan fonufan, etto ekkewe chon Sus, ika ewe Sapat e chok fis me mwen Atam. Ika Atam a fisita a fen wor ewe Sapat a kawor, nge ewe Sus repwap sinei mwirin non ewe an Kot foratan ewe fonufan. Ina wewen emon epwe era pwe iwe ewe Sapat ngeni chok ekkewe chon Sus, ese pung. Pun ewe Sapat fan iten kich aramas meinisin. Ina we ika kich mi chon, kich mi pwech, mi osupwang, mi win, ewe Sapat a kawor fan iten kich aramas. Usun chok ewe pupunu. Ewe pupunu a fis ngeni Atam me Eve, pun unusen ir ewe repwe pwata unusen ewe famini. Iwe ina usun ewe Sapat, ina ewe fansoun celebration, ewe fansoun pwapwa nefiner me Kot. Pun epwe wor ar fansoun fengen asoso me Kot, famini me Kot ra fen fengen non ewe ran, ewe ranin Sapat, a wor ewe relaxation, A wor ewe kinamwe. Iwe sipwe sinei pwe non ewe onuen ran, Kot a ewe soun angang meinisin a pwan awora ewe first marriage, ewe pupunu an Adam me Eve. Iwe, sorotan ewe 5 ina ewe ranin Sapat. Pwinitewen ewe ranin 5, ina ewe ewin pwin Adam me Eve, a wor ar ewe animu ra keran chufengen ewe famini. Iwe ewe Sapat ina ewe ewin ran non ewe week, ekkewe couple ika pupunu Adam me Eve ra spend together, ra spend time together, ra wor ar fansoun fengen. Iwe wewen pwe ewe ranin Sapat eu special day, eu ran mi pin, eu ran mi apwapwa, mi feioch, me kinamwe, faniten an Kot ewe happy family, ewe famini mi pwapwa. Mei pung, each special, mi fokkun amwarar. Iwe epwe ifa usun ach sipwe sinei ewe ranin kinamwe, ewe fisun ran Kot a kapas usun. Ika a wor ami Paipen oupwe chok anneani Luk sopun 23, Luk sopun 23, wokisin 53 ngeni 56, pwan Luk sopun 24 wokisin 1. Luk sopun 24 wokisin 1. Ekkei wokisin a kapas usun pwe Kraist i a peiaseno, katetiwano ar irapenges non ewe Friday, ina ewe Good Friday. Ina ewe Paipen a erenikich pwe ina ewe ranin preparation, ranin amonnata. Iwe ewe fisun ran, ewe Saturday, ika kich chon Chuuk sia era ewe ranin ammon, ina ewe ranin Sapat, ina ewe fisun ran. Ewe Saturday ika sia era ammon kich chon Chuuk nge ina ewe fisun ran. Ina ewe Kot a era sipwe asese fengen fiti me noun Kot aramas ra asese non. Iwe Kraist a manausefan non Luk sopun 24, wokisin 1. Kraist a manausefan non ewe Easter Day, ewe first day of the week, Sunday. Nge sia chon Merika ra ita ngeni Sunday, nge kich chon Chuuk sia era ranin fen, ren ei ereni. Nge Paipen a ita ngeni Sunday, ina first day of the week. Nge kich chon Chuuk sia ita ngeni ranin fen. Pwata sia ita ngeni ranin fen? Pun ewe ereni e feito seni ewe Roman Empire, ra tinato nour kewe souemwen kewe patere met ra era pwe iwe iei ewe ran sipwene pini non. Nge esap ina wesen ewe ranin efisuen ran, ewe ranin Sapat. Iwe, pokiten an Kot ewe special day, Kot a finata, mi pwan tufich emon epwe pwan pwisin finata eu ran me nukun, ewe ran Kot a fen era sipwe awora kinamwe non ach ekiek, ach sipwe asese non, mi tufich sipwe pwan finata eu. Non Number sopun 23 wokisin 20. Number sopun 23 wokisin 20. Kot a efeiochu, iwe ekkewe rese pini ewe ran rese tongeni angei feiochun. Iwe Kot a apasa, ika si finata eu ran me nukun ese wor an epwe efeiochu. Ina pwata ese pwan wor ach sipwe tongeni pochokun ach sipwe pwisin finata. Ese pwan wor an aramas pochokun ach sipwe pwisin ekkesiwini. Pokiten met, ewe ran, eu ran mi special me ren Kot. Kot a apasa pwe mi special me auchea, ese wor emon chon fonufan epwe pwan efisata eu ran me nukun, eu ran Kot a pwisin efeiochu, a emuno, ina ewe ranin stressful day, ika esap wor ewe stress ren ach sipwe asese non. Ina ewe wesewesen, it's a special day. Wewen pwe 27% an Kraist kewe manaman a mak non Paipen, i a awora an echikara ekkewe mi semwen me peche meinisin me ekkewe mi tatawenungaw wor, a awora non ranin Sapat. Pun ewe Sapat e kawor pwan faniten sipwe asese, pwan faniten anisi ioteki pwan anisi ekkewe ir mi semwen ika osupwang. Esap faniten ach sipwe wor shopping me faniten ach angang. Pwe i fansoun asese, kich sipwe tongeni asese, pwan reach out faniten ekkewe ir mi osupwang ren inis. Iwe ach freedom seni stress. Ifan, ewe, ika ifa, ika met auchean ewe Sapat ngenikich, epwe fis pwe eu safean kich ach stress ren kich aramas ikenai. Non Aisea sopun 58, wokisin 13, 13 me 14, mi wor ekkei met sipwe apasa, pwe ewe ranin Sapat, unusen ewe ran sipwe asensen non. Isefunte seni 66 tori 66, tuputen akkar non Asia ra mon ika ewe Sapat. Sipwe asensen seni ach ekiek, ach angang, esap wor sukun, esap wor ach angangen business, pwe asensen chok. Pwan ach ekiek non unusen ewe wik, ika ewe eu ran non ewe wik, ewe ranin Sapat, sipwe awora ach freedom seni stress, esap chuen wor ach ekiekin ourekin mettoch. Pwan non ewe fisun ran, ewe ranin Sapat, ei fansoun spiritual renewal, epwe wor ei fansoun ach sipwe renew, ach sipwe pwan ekiek sefan ngeni, tingor sefan ngeni Kot non ran ach asoso, sia pwan apochokuna sefani ach manauen souneng non ran. Non Konfen sopun 119, wokisin 115 a apasa, kopwe awora kinamwe non ekkewe ra tongei om kewe annuk. Esap pwan wor mettoch kopwe tumuno ren. Iei usun pwisin Kot a apasa pwe ewe kinamwe ach sipwe tongei Kot non ach apwonueta met kewe an annuk a apasa. Ina usun ewe Sapat, ewe fisun ran ina ewe aruanun annukun Kot. Iwe a fis pwe ururach, a fis pwe ina ewe epwe kinamwe ach ekiek. Pokiten ach nuku Kot, sipwe fori usun met a apasa, ina ena kinamwe. Non an Jises pwisin kapas, ifa usun an deal ngeni pekin stress ika ekkewe weires kich aramas. A mak non Luk sopun 4, Luk sopun 4 wokisin 16 ngeni 21 a apasa, usun ekkewe ereni, ika eren Jises an we no fonufan, e kan chok nonno non ekkewe wokisin, nonno fan non ranin Sapat. Ese era pwe Jises e feino fan non ewe Sunday, no. Era pwe e no fan iteiten ranin Sapat. Pwata? Pun ina ewe pisekin appiru Jises a mochen sipwe fori. Pwan i a pwan afanafan, a pwan echikara aramas, a pwan ngenir ewe freedom, ewe kinamwe non Kot. Iwe pwan pwisin i Jises epwe tongeni offer, awora ngonuk ena ika kich mi kutta kinamwe, epwe wor mei ach stress free, ika sia ngeni Kot epwe ngenikich ach kewe aurek meinisin. Iwe wewen pwe ach non ewe ranin Sapat ewe fisun ran sia wes ach pin ngeni Kot non, sia soreta Sundays, ina ewe ran sia tongeni pwan sopweno ach angang, pwe sia fen asoso, sia poputani ewe ran, ewe ranin wik pwe sipwene pwan poputani ach angang non emwenien Kot. Ina wewen nupwen en me ngang sia ngeni manauach ngeni Kraist, i chok ewe epwe awora ewe inner peace, i ewe epwe awora ewe wesewesen ewe kinamwe non manauach. Non Rom sopun 5 wokisin 1, Rom sopun 5 wokisin 1 a apasa, ina wewen sipwe justify, sipwe kuna chen me ren Kot ren ewe nukunuk. Pokiten ewe nukunuk a wor rech kinamwe me Kot, ngeni Kot. Mei pung sipwe sinei pwe akkanean Jises epwe niwin sefan, i epwe awora sefani ewe sokkun stress free planet, ewe fonufan esap chiwen wor ekkewe weires me riaffou non. Pun epwe recreate-ini, epwe awora sefani ewe iten mi nonnom, epwe awora sefani ewe neni pun epwe wor pwan kinamwe sefan non ewe neni i Kot a mochen epwe awora ngenikich, pwe sipwe kinamwe fochofoch, nonnom ren i feinfeino chok. Non Aisea sopun 35 wokisin 1 ngeni 5, Aisea sopun 35 wokisin 1 ngeni 5, pwan Aisea sopun 11 wokisin 6, Aisea sopun 11 wokisin 6 a apasa pwe ekkewe amasawa repwe usun pwaron ar ning me pwapwa ren ekkewe poni ra maniten non ewe neni mi amasawa. a winiti eu neni mi foti mi wor ekkewe ningochun ira mi pwon me ningoch. Pwan non ena neni, Jises epwe awora fan itach, ekkewe pwan mo ir mi chun repwe ne kuner, ekkewe mi ngau seni nge rese rong, pwe repwe ne rong, repwe kokkonun mwareiti Kot. Ekkewe wonif me ekkewe nam repwe nonnom fengen, rese chok ekiekin fiu fengen. Meinisin ekkewe stress, ach kewe kiriaf me weires won fonufan epwene wesino. Pun ei neni Jises a awora, eu neni mi kinamwe, sipwe nom ren i feinfeino chok. O mei pung, met om finata? Om epwe om finata non Jises Kraist sipwe nuku pwe en ena chon rongorong kopwe finata, om kopwe siwini om we weires me noninen me riaffou, pun kopwe manage-ini, kopwe kinamwe non netipom pun epwe kinamwetiw non manauom, sacheno rom semwenin chafeita ika stress, ekkewe weires. Iwe, ika epwe om pwan finata pwe epwe kinamwe epwe nom non manauom, mi och kopwe kinamwe finata ena ran fiti Jises. Ewe ranin Sapat, ewe efisuen ran, iei sa era ewe ranin amon nge ina ewe ranin Sapat, ina ewe ran Kot a efeiochu, a epinano, a pwan imu seni ekkewe ran meinisin, ina ena ran ngang mi pwisin mefi o sinei pwe iei ran ua fokkun mefi ai kinamwe non ai asoso, ai pin ngeni Kot me noun Kot aramas sa konun mwareiti Kot non. En ena chon rongorong pwe iei ei pwan metisin safean om kopwe ekisano om ekkewe weires pwe kopwe asoso non seni om pekusun non om angang. Iwe ina wewen mi auchea pwe ei plan, ei otot, mi och sipwe kaeo ngeni ei. Pun ei, sia kaeo ngeni ei pekin stress non famini. Iei sipwe manage-ini, sipwe tumunu. Pun ena muun Jises Kraist esap ewe muu epwe chok etto iwe, o kesap, esap muu won ekkewe aramas non an na muu mi chok ekkewe weires me osukosuk rese mochen fangeta tipisin non manauer. Nge ena chon rongorong iei ei nenien ekkesiwini. Pwisin Jises a apasa, muum epwe feito won fonufan usun chok won nang. Wewen ena muun Jises a fen establish won fonufan mwirin Jises epwe wareto. Ena muu ei muun kinamwe, ekkana famini, sipwe free stress society, ika epwe eu neni famini sipwe kinamwe fengen. Amo ekkena mwen Jises Kraist epwe anisuk, epwe anisuk pwan kich meinisin pwe sipwe nonnom me kinamwe non ach we Samon. Kot epwe efeiochukich meinisin. Amen. Kot efeiochukan meinisin chon rongorong ei nesen ikenai. Pwan efeiochukich pwe sipwe kutta ena kinamwe non Jises Kraist. Anisikich pwe epwe wor ach fansoun asoso. Pwan ewe ranin Sapat ina ewe ranin asoso seni ach kewe pekusun non ekkewe wonu ran. Ewe anisikich pwe sipwe fokkun asoso me kinamwe. Pun Jises kopwe wareto, kopwe uweikich non ewe neni, ewe neni mi kinamwe sipwe nonnom ren feinfeino chok. Kinisou maing, fan itom Jises a tingor. Amen. Amen, amen, amen. Mwa ia kokko, keiti ara pwene.